Mae Gwobrgoffa Bob Davies yn cael ei rhoi yn flynyddol gan Undeb Ameithwyr Cymru i unigolyn sydd yn rhoi lle amlwg yn ei waith o ddydd i ddydd i'r byd amaeth yng Nghymru. Mae'n braf iawn cael cwmni Glyn Roberts, Llywydd, yr Undeb, a'r enillydd eleni, y Bonheddwr Dei Thomas, llongyfarchiadau mawr. Diolch fawr. Ie. Yeah. Nid dyma'r tro cyntaf chi ennill hon? Dyma'r ail dro iddyn nhw, mor garedig rhoi ffon i mi, a dwi'n meddwl mae... Ie, ffon di'r wobr i ni gael esbonio. Yeah. A dwi'n meddwl bod Glyn di sylweddoli, mod i'n mynd i oed, a mod i angen... angen dwy. Nid un ond dwy, bellach, ie. Ie, yeah, Glyn, pam felly bod Dei wedi dod i'r brig i'n rhaid eto gyda chi? Mae wedi arloesi ac mae mantes o'r dechnoleg fodern hefo'r podleidiad. A mewn ffordd, mae pob yn hoffi gwrando arno ar ei raglen yn bore, ond am resymau, weithiau mae rhywun methu, wedyn mae rhywun wedi gwrando arno fo rwan, unrhyw adeg y dydd trwy dechnoleg fodern, a dwi'n meddwl bod hwnna yn ffordd i longyfarch fo a'i dîm am fod mor arloesol yn y mater. Ie, yeah, mae hwn yn ddatblygiad cyffroes Dei yn dydi, ac yn un pwysig iawn. Naturiol i fod, achos mae'r bwlet sy'n cael ei ddarlledu am hynny'r oeddi chwech yn y bore. Dydy hynny, mae'n amser cyfleisi bawb. A hyd yn oed os ydy pobl o gwmpas i pethau, maen nhw hefyd adael y swyddau falle yn y parlwr godro, falle mewn adeilad sy'n llawn sŵn. Felly mae o'n mynd i fod yn gyfleis unrhyw un sydd efo ffôn fodern. Mae'n ddigon hawdd gwneud y trefniadau. Ac os na fe dwi'ch chi'n gwneud eich hun, mae gennych chi fab neu ferch sy'n wedi'i gwneud. Oeddech chi Dei yn dychmygu ddegawd yn ôl y bwysach chi'n sôn am bodlediad wrtho i fewn i feicroffon fel hyn? Brenin gogonians nag ond, ddim ffasiwn beth. Mae pethau di carlamu ni blaenad o. Wel, dyna di'r gwirionedd ynde, a mae'r rhaid i ni wneud y defnydd gorau honyn nhw. A mae'r ferion gwylio a gwrando pobl yn newid, ac felly mae'r rhaid i ni'n mynd efo'r oes. Ac mae hwn mor gyfleis, ynde. Wyddoch chi, mater o funud y ddau, a da chi'n trefnu fo, a mae o'n eich ffôn chi bob dydd tua 7 o'r bore ymlaen. Dyna felly datblygiadau o safbwynt y dilliau mae pobl yn gallu gwrando a derbyn y wybodaeth. Ond o ran y natur y gwaith, Dei, mae hwnnw'r un fath o ddydd i ddydd am hwnni. Ydy, mae'n rhaid chwilio am ystrion, mae'n rhaid ysgrifennu nhw, mae'n rhaid chwilio am bobl i'w holi, a mae'n rhaid i chi recordio nhw, a rhaid y cyfan wrth i gilydd. A band un dyn ydw i, a dwi'n gwneud y cyfan fy hun, a wedyn yn ni roed yn y cyfrifiadur ar gyfer John Hardy yn y bora. Yeah. Gwneud lledu am hynny'r oeddi chwech yn ystod i'r raglen, wrth gwrs. Ac felly, beth sy'n haws, dwi yma, di wrth gwrs, bod y we, a mae'n haws cael straeon ag oedd, da chi ddim ordi bynnol ar bobl eich ffonio chi neu yr un... Ac Gwilym Owen, ddim yn licio clywed chi'n deud hynny. Ond dwi'n dal i orodd chwilio hefyd, ac yn dal yn orodd ffendio pobl i siarad, ond dwi yn cofio, ydych chi cyn dyddiau ffôn symudol hyd noed, pan ydych chi'n ffonio pobl, pan oedd hi'n amser paned neu'n amser cinio, gobeithio bod y wraig adras nad oedd y ffarmwr, bellach dydy'r gwracad ddim adra chwaith, felly mae'r oes wedi newid yn sylweddol mewn 15 mlynedd yr hugain. Ac i gloi, Glyn, sut i'n ydio, da chi mewn congol rŵan, a mi ddytwch chi gyda pan egoch chi yna, dwi wedi bod mewn congol efo Dei o'r blaen, a sut i'n ydio pan mae eisiau'ch taclo chi? Wel, dwi'n teimlo bod tro mae'n ffonio, haim i fod yn gwybod y ffeithiau, am reswm mae Dei bob amser wedi gwneud i gweld cartre, a hefyd, dwi'n teimlo, mae gennaf o'r gydbwysedd dda, ddi gwir, o gydbwysedd amaethyddol, ffeithiau amaethyddol, a hefyd, mae gennaf o gariad a diwylliant a iaith Gymraeg, a dwi'n meddwl bod y cyfuniad a ddau beth yna yn neud o'n berson arbennig iawn. Arferchog, pawb yn amenio, dwi'n gwybod. Diolch Glyn, diolch Dei, llongyfarchiadau mawr. Diolch i chi, diolch yn fawr iawn. Gwyt ti'n gyrraedd i gyrraedd?